Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 98 splikashon. Dios ta goberná. Atrabes di e salmonan Dios ta manifestá su mes i laga nos sa ku E ta esun ku ta guia, protehá, goberná, primeramente komo hues i komo rei. Un hues hustu ku ta reina ku hustisia. Un rei ku ta manehá henter e universo, universo ku e mes a krea. E ta un guerero ku ta lucha nos batayanan, semper, pero semper e ta gana. E ta un guerero ku ta lucha pa nos salbashon i pa nos liberashon. Pa kada salbashon i lucha ganá nos por kanta viktoria. Selebrá, hubilá, kanta ku Dios ta Rei i Señor. Kanta pa Señor ke men ta kontentu, ta yená ku goso. Dikon? Pasobra e ta gana semper. Alabansa ke men kanta, toka i ku músika demostrá ku Dios ta grandi. Toka ku kuèrdè, instrumentnan ku kuèrdè, ku kuarta, guitara, siter, bas, mandolin, violin, tur e instrumentnan di kuèrdè. I toka ku kachu, tròmpèt, kosnan pa anunsiá un kos ku ta bai bini, un notisia bon, algu ku ta grandi, algu ku ta poderoso. Selebrá i grita duru pa Señor. Haleluya! Nos ta grita. I nos por grita esaki ku hopi antusiasmo, ku hopi amor, ku hopi sentimentu i emoshon, ku hopi húbilo i goso den nos alma. Pasó Dios ta e motibu pakiko nos ta kontentu i pakiko nos ta alabá. Keda alabá Dios i toka i kanta alabansa tur dia di nobo. Pone alabansa den bo kas. Toka muzik di alabansa na bo trabou. Tok'ele den bo outo. Tok'ele tur kaminda i kanta, kanta, kanta p'e, grita p'e, hubilá i selebrá. Di manera m'a bisa, lo bo bai mira kosnan grandi sosodé. Dios bendishoná bo rikamente i have fun with the journey.